fy enw fi yw Nerys Roberts. Flwyddyn hyn rydw i yn frenhines y Sir Benfro ac hefyd yn aelod hŷn y Sir. Dwi mor falch blwyddyn hyn i gweithio gyda 5 person ffantastig sydd hefyd yn siarad Cymraeg gyda fi. So nhw yw Angharad Edward ac Harris Griffiths o Llys y Fran, Margaret Simmons o Llawhaden, Fion Phillips o Hermon, ac hefyd flwyddyn hyn dwi'n gallu gweithio gyda Nerys o Hermon. Ac yn y swydd aelod hŷn, rydw i'n gweithio gyda Rhys James o Llys y Fran hefyd. Roedd ddim diwrnod rali ni yn Mai, na sylwon bod y 6 o ni gyd yn siarad Cymraeg, a fel wedodd cwbl o bobl ar y ddiwrnod, na'r tro cynta am flynyddau mae hwnna wedi digwydd. So mae'r 5 arall yn gwneud yn siŵr nawr bod dwi'n siarad Cymraeg trwy'r flwyddyn achos dwi wedi dechrau siarad Saesneg dy pobl rhan amla fel mas o habit. So mae fe'n really neis blwyddyn hyn bod y 6 o'n ni'n gallu siarad da'i gilydd yn Gymraeg a cael bach o little group ei hun. Ers gath ni penodi nôl yn Ebrill, ni wedi gweithio'n galed yn stiwaldo y pre-rally competitions ni wedi wneud fel sir. Wrth gwrs, gath ni diwrnod ffantastig ar y rally day yn gwisgo lan a siarad â pob un, teuluodd pob un. Hefyd blwyddyn hyn, ni wedi gweithio da'i gilydd i ddechrau wneud tractor run yn erbyn Vicky Hope, chairman o Gymru, gyda'i tractor ffiws yn mynd rownd y wlad yn codi arian am ei Futures Fund hi. Dwi'n ffili credu pa mor gloi mae'r amser wedi mynd ers Ebrill, ond dwi'n edrych ymlaen i cwrdd o land y pob un nawr yn yr wythnosau nesaf i ddadlan a rhywbeth. Pob aelod yn gallu cymeryd rhan o oedran 10 oed i lan i 26, trial dod nôl ar fun element maen nhw'n cael ei galw yn YFC. Hefyd, dwi'n edrych ymlaen i cadw fynd da'r traddodiaeth bod y frenhines Morwynion a Llys Genydd yn helpu rhedeg y diwrnod yr Eisteddfod yn y sir. Dechreuodd y 2 flynedd nôl bod ni yn rhedeg y diwrnod a helpu mas gyda trefnu fe i gyd. So dwi'n gobeithio a edrych ymlaen i helpu wneud y diwrnod na'n special hefyd. Beth sy'n dwi'n edrych ymlaen y gorau yw'r Queen's Balls yn Rhagfyr. Dwi'n edrych ymlaen i dansio, a wrth gwrs ifed bach gormod, siwr o fod, a cwrdda gyda pobl Llys Genig a Frenhines, Sir Gar ac Sir Ceredigion. Mae fe'n neis i ffindio ffrindiau newi, ac dwi'n gobeithio bydd ni'n cael lot o hwyl i gyd. Dy mewn i flwyddyn nesaf, bydd e ddim yn hir iawn bod ni'n rhoi mlaen i pobl newydd, ond dwi'n gobeithio erbyn diwedd y flwyddyn bydd ni wedi gwneud fundraising i codi arian am y sir ac dod mlaen ar event i ni cael hwyl a cael pob aelod yn interested ynddo fe. Shwmae, chi'n iawn, Fion Phillips ydw i, aelod o Glwb Fynrifen Hermon, Sir Benfro a Chymru. Ar y funud rwy'n gadeirydd fformiaeth i'r sir ac yn forwyn yn rhan o'r tîm o forwynion sydd gan y frenhines Nerys Roberts a'r llysgenad Shwmae Rhys. Yn rôl ni fel morwynion yw i fod yn lusgenhadon i'r mudiad, sy'n byd well na clywed o'r pobl sydd yn elwau profiadau nhw a mae fe yn anrhydedd felly i fod yn forwyn achos dwi'n jyst gwisgo ffrog cret ar diwrnod rali yw'r swydd. Mae lot o bethau tu cefn y llwyfan ni'n neud. Ni'n codi lot o arian drwy gydol y flwyddyn, digwydd fod i ni newydd i'r rôl, felly ni ddim wedi gwneud gymaint yna eto, ond mae yna drafodaethau dwys ar y gorwel ar gyfer beth ni'n mynd i wneud. Ni'n trefnu dans mis Rhagfyr ar gyfer yr frenhines a ni'n dathlu ei llwyddiannau hi a'r llysgenad ac i dathlu'r mudiad mewn ffordd oherwydd yr holl gwaith caled mae pawb o fewn y mudiad yn ei wneud dros y flwyddyn.
Eleni, i ni yn dîm o 6 sydd yn siarad Cymraeg. Y tro cyntaf i hwnna ddigwydd yn Sir Benfro ers blynyddoedd maith. Felly, i ni gyd, fel eich chi'n lled dychmygu, yn teimlo'n angerddol iawn dros yr iaith Gymraeg. 2 flynedd nôl nath yr Frenhines Katie Davies gyflwyno bod yr morwynion a'r Frenhines yn gwneud mwy o fewn y sir, felly'n arwain yr Eisteddfod, yn arwain cystadlaethau, ac felly ni'n mynd i gadw'r traddodiad na i fynd eleni a sicrhau bod ni'n cael ei gweld fel modelerol dwyieithog o fewn y sir. Shwmae, ni a George ydw i a fi yw trefnydd ffermwyr ifanc Sir Benfro. Hoffwn i enwebu Nerys Roberts, Brenhines y Sir, Carys Griffiths, Angharad Edwards, Fion Phillips a Margaret Simons, morwynion y Sir, a Shwmae Rhys, sef llysgenad y Sir. Eleni, mae'r tîm Brenhines a morwynion a'r llysgenad yn hollol Gymraeg i haith o ran maen nhw'n Gymru Cymraeg i gyd sy'n beth ni heb gael yn y sir ers sawl blwyddyn a mae fe'n beth neis i weld ac wrth gwrs mae yna ychwanegiad o fachgen yn y criw yn rôl Siôn fel llysgenad y sir. Timlad yr aelodau oedd nad oedd y bechgyn yn cael digon o gyfle ac nad oedd e'n sôn yn y rheolau am y reidrwydd i fod yn ferch, oedd yr enw yn hala bobl i feddwl bod rhaid i chi fod yn ferch i drial am fod yn forwyn neu fod yn frenhines. Felly penderfynodd y aelodau i greu rôl newydd o llysgenad y sir i gefnogi gwaith y frenhines a chefnogi'r brenhines a'r morwynion drwy'r flwyddyn. A dyma'r flwyddyn gyntaf i fe ddigwydd. Maen nhw'n griw bwrlymus, llawn syniadau a criw sy'n eisiau gweld newidiadau a datblygiad o fewn y sir o ran yr iaith, o ran y digwyddiadau ni'n wneud, o ran y gweithgareddau ni'n gynnig. A hyd yn hyn, maen nhw wedi bod yn weithgar iawn fel tîm yn cefnogi yn unrhyw ffordd maen nhw'n gallu. Enghraifft, mae yna doctoryn gyda ni nawr yn dod lan a maen nhw'n mynd i fod yn flaenllaw iawn yn gwneud yn siŵr bod pawb yn cael ei bwydo a yn cefnogi swyddogion eraill y sir yn gwneud siŵr bod y diwrnod yn lwyddiant. Maen nhw hefyd yn awyddus iawn i gario ymlaen y gwaith da dechreuwyd llynedd gan Alys yr tîm drwy cymryd rhannau arweiniol mewn digwyddiadau megis yr Eisteddfod a hefyd mae yna syniadau ar y gweill i fynd allan i ysgolion i werthu neges y ffermwyr ifanc i ddarpar aelodau a dangos i bobl nad oes rhaid i chi fod yn ffarmwr neu o gefndir amaethyddol i fod yn rhan o'r mudiad gwych sydd gyda ni. Felly maen nhw'n weithgar iawn ac wrth gwrs mae cael tîm hollol ddwyieithog yn wneud bywyd dipyn yn haws pan ych chi'n treol trefnu digwyddiadau neu pwy i hela neu pwy i ofyn i fynd i ryw gyfarfodydd ac yn y blaen. Felly maen nhw'n griw da iawn a ni'n edrych mlaen i weld beth byddan nhw'n dod lan gyda yn y flwyddyn sydd i ddod. Dwi'n meddwl falch blwyddyn hyn bod y 6 o ni'n gallu siarad Cymraeg gyda'i gilydd ac bod ni'n gallu hyrwyddo'r iaith drwy'r mudiad i pob aelod.